بسم الله الرحمن الرحيم. Гьали гелейик 661-нчи гьадисге. Гьали салкъынлы къыямат гюн нечик болагъанын дагъы да. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما. Буланы экисине де Аллагь рази болсун. Абдуллагь айта, Амруну уланы. قال: قال رسول الله, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды: إن المقسطين عند الله على منابر من نور. Адилли, гьали онда да айтгъан эди, алты адам, етти адамны бири адилли имам деп башлагъан эди. Дагъы да гьадисинде Пайхаммар неге такрар эте? Такрар, янгыдан, янгыдан бир маъналы затны гьар тюрлю ерлерден таба айта. Бир-бир насигьат этегенде, бола, я, къой, айтылды шо гьадис, шо маънадагъы гьадис айтылды деп, кёбюсю алимлер эсгермей къоя. Уллу алимлер айта, рагьимагьумуллагь, масала, Рамазан Бути йимик, Пайхаммар айландырып, айландырып айтгъан затны сиз де айландырып, айландырып айтыгъыз дей. Пайхаммар эринмеди чи ону айландырып айтмагъа. А Пайхаммар бошуна бир затны да айтмай. Ону алайса бек тергев берсин шу затгъа. Гьали бир зат бар буса, яшынга: «Гьей, яш, оьре шо рубильникни къайтарма унутма. Гетип барагъанда бир дагъы айтажакъсан, шону унутма», — деп. Неге, о тогъурса болмайгъан, болмагъанны этесен. Агьамиятлыгъын англата Пайхаммар шу адилли болмакъ нечик бек кёмек этежек къыямат гюн. إن المقسطين, адилли болгъанлар Аллагьны янында, على منابر من نور, нурдан этилген минбаралардан дей. Гьали бу минбара деген заманда биз ойлашабыз, муна шу межитни минбаралары йимик деп ойлашып къоябыз. Бу бары да ахыратгъа байлавлу зат. Ахыратда бизге Аллагьу Таала айта чы, биз гёз алдыбызда ону биз гелтирип болмайбыз. Неге? Гёрмегенбиз. Муна тек бизге Аллагьу Таала бир образны гелтире, ону маънасы шончакъы да абурланажакъ, сыйланажакъ деген маъна шо. Минбара деп, минбараланы башында бир къушлар йимик бола деген маъна тюгюл. Айрыча халкъны арасында шу гёрюнеген кюйде сыйланажакъ шолар. Адилли болгъанлар. الذين يعدلون في حكمهم. Оьзлер адилли болагъанлар гьар ишинде. وأهليهم, гьатта уьйдеги агьлюлерине де. وما ولوا, не зат оьзлеге тапшурулгъан буса, шо бары да затда адилли болагъанлагъа Аллагьу Тааланы янында шонча къыйын гюн, о, билесиз, къыямат гюн, гьисап-суалны гюню бек минг йыллар булан узатылагъан гюндюр деп айта. Бу минбаралар деген заман нурдан этилген не зат буса да, Аллагьу Таала яхшы биле. والحمد لله رب العالمين.